Por venir a escuchar poesía en español. Voy a leer un poema de mi libro Principia, que está inspirado, todos los poemas de este libro están inspirados en temas científicos, pero también me interesa mucho el discurso religioso, y este está inspirado en el credo católico. Credo. Creo en los aviones, en las hormigas rojas, en la azotea de los vecinos y en su ropa interior que los domingos se mece empapada de un hilo. Creo en los tinacos corpulentos, negros, en el sol que los cala y en el agua que no veo pero imagino, quieta, oscura, calentándose. Creo en lo que miro en la ventana, en el vidrio, aunque sea transparente. Creo que respiro porque en él pulsa un puño de vapor. Creo en la termodinámica, en los hombres que se quedan a dormir y amanecen, tibios como piedras que han tomado el sol toda la noche. Creo en los condones, creo en la geografía móvil de las sábanas y en la piel que ocultan. Creo en los huesos, solo porque a Santi se le rompió el húmero y lo miré en su arrebato blanco, astillado por el aire y la vista como un pez fuera del agua. Creo en el dolor ajeno, creo en lo que no puedo compartir, creo en lo que no puedo imaginar ni entiendo, en la distancia entre la tierra y el sol o la edad del universo. Creo en lo que no puedo ver, creo en los exnovios, en los microbios y en las microondas. Creo firmemente en los elementos de la tabla periódica, con sus nombres de santos, cadmio, estroncio, galio, en su peso y en el número exacto de sus electrones. Creo en las estrellas porque insisten en constelarse, aunque quizá estén muertas. Creo en el azar todopoderoso, en las cosas que pasan por ninguna razón a santo y seña. Creo en la aspiradora descompuesta, en las grietas de la pared, en la entropía que lenta nos acaba. Creo en la vida aprisionada de la célula, en sus membranas, núcleos y organelos. Creo porque la he visto en diagramas, planeta deforme partido en dos, con sus pequeñas vísceras expuestas. Creo en las arrugas y en los antioxidantes. Creo en la muerte a regañadientes, solo porque no vuelven los perdidos, solo porque se me han adelantado. Creo en lo invisible, en lo diminuto, en lo lejano. Creo en lo que me han dicho, aunque no sepa conocerlo. Creo en las cuatro dimensiones, o eran cinco. Creí fervientemente en el átomo indivisible. Ahora creo que puede romperse y creo en electrones y protones, en neutrones imparciales y hasta en quarks. Creo porque hay pruebas que nunca llegaré a entender, en cosas tan improbables e ilógicas como la existencia de Dios. Vine a morir un día de alta mar en Aruba, con las aletas y el snorkel puestos. Sabía que me moría. No hay peor dolor que el miedo, hay que decirlo. Por lo demás no hubo tiempo para despedidas, ni siquiera del cuerpo. De pronto siempre es tarde. Quise gritar, pero el agua me cayó la boca. Se me filtró la sal hasta en los huesos. Desde entonces en un oído escucho, aunque esté en el desierto, oleaje del Caribe. Y hasta mi nombre, Celso, se me ha salado un poco. Quiero decir dos cosas. Primero, todos los ahogados en el mar mueren de sed, punto y aparte. Por lo demás, el tiempo allá mismo en el adverso es pura orfebrería. Me levanté del cuerpo como un niño aletargado de su cama y me miré desde arriba mecido en el oleaje. Supe entonces que somos tan ligeros, pesamos menos que el agua salada. Pero me distraigo. Eran dos cosas que quería decirles. Primero, la muerte es multitud. Desde allá arriba pude mirar, extraña aparición, a los demás ahogados, todos aún devueltos a su muerte, acróbatas del agua y del respiro, llevados por la lengua ávida del mar. Cada uno una y otra vez durante siglos, atravesado por el acto siempre ajeno de morir. Empedernidos en su muerte, resignados, o gritando el nombre de su madre, o recordando a su última mascota, o maldiciendo con la lengua hecha un ancla,
pero todos muriendo, hay que decirlo, con la muerte en cuello, rebosando su sal en los bolsillos. Entonces, soy uno de ellos casi, soy casi por poco alimento, tibio todavía, y me pregunto, ¿qué pez se comerá mi corazón? Pero no me morí lo suficiente, mi nombre, Celso, se me volvió a la boca, y el albedrío de mi cuerpo quiso. Dos cosas, solo dos, quiero decirles. Cada quien tiene el suyo, pero mi Dios es esa agua tibia iluminada. Me atraviesa su lumbre líquida y despierto aún y todavía, cada mañana a veces, con el oleaje propio de ese mar adentro. Mi sangre una marea tibia y salada, iridiscente, y hago de cuenta que la muerte es mi cumpleaños. Gracias. Je vais mourir un jour de haute mer à Aruba, palme au pied et tuba en bouche. Je me savais mourir. Il n'y a pas pire douleur que la peur, il faut le dire. Pour le reste, il n'eut pas le temps de dire adieu, pas même au corps. Tout à coup, il est toujours trop tard. Je voulus crier, mais l'eau me ferma la bouche. Le sel filtra jusqu'à mes os. Depuis ce temps, dans une de mes oreilles, j'entends, même si je suis dans le désert, les vagues des Caraïbes, jusqu'à mon nom, Celso. Et Celso est quelque peu tombé à l'eau salée. Je veux dire deux choses. D'abord, dans la mer, tous les noyés meurent de soif. Point à la ligne. Pour le reste, le temps là-bas, côté face, n'est que pure orfèvrerie. Je me levais de mon corps comme un enfant ensommeillé se lève de son lit et me regardais d'en haut bercé par les vagues. Je suis alors que nous sommes aussi légers. Nous pesons moins que l'eau salée. Mais je dis vague. Il y avait deux choses que je voulais vous dire. D'abord, la mort est multitude. De là-haut, je puis voir étrange apparition, les autres noyés, tous encore rendus à leur mort, acrobates de l'eau et du repos, portés par la langue avide de la mer. Chacun d'eux encore et encore, pendant des siècles, traversés par l'acte, toujours étranger de mourir, obstiné dans sa mort, résigné ou criant le nom de sa mère, ou se rappelant son dernier animal de compagnie, ou maudissant avec la langue devenue ancre, mais tous mourant, il faut le dire, la mort au cou, les poches pleines de son sel. Puis, je suis l'un d'eux, ou presque, je suis presque, de justesse, nourriture, encore chaud, et je me demande, quel poisson mangera mon cœur? Mais je ne mourus pas assez, mon nom, Celso, revint à ma bouche, et le libre arbitre de mon corps voulut. Deux choses, seulement deux, je vais vous dire. Chacun a le sien, mais mon Dieu est cette eau tiède, illuminée. Son feu liquide me traverse, et je me lève encore et encore, chaque matin, parfois avec l'intérieur les vagues du large. Mon sang, une marée tiède et salée, iridescente. Et je fais comme si la mort était mon anniversaire. Teoría del gran impacto. Mi cuerpo es un extremo del tuyo. El instante rojo de mi nacimiento, el puñal de la sangre, el gozo o el grito, el cuerpo que se vacía, la placenta que conjuga el rojo con la sombra. Es preciso reconocerlo. Dos cuerpos que fueron uno solo, no pueden tener un origen pacífico, no pueden permanecer intactos. Por ejemplo, la luna, que miramos sin miramientos, desvestida. Te pregunté hace años cómo se había formado y me dijiste que la Tierra atrapó en su gravedad a ese cuerpo blanco y le dio un trayecto y un destino. No es cierto. Mírala anónima y endeble, dada a romperse, empotrada en la noche, vela, desde tu casa de ladrillos y yo, desde mi azotea, más lejana que nunca. Somos demasiado parecidas.
lo cual se explica a partir de un tercero en discordia, un planeta errante desvirtuado de órbitas, chocó con el nuestro y se hizo añicos en una colisión brutal que ya ha olvidado el universo. De lo que perdió la Tierra, despedazada, carente de redondez, se formó la Luna, hecha de pedacería, devastada por giros y acrobacias, y las dos se sostienen sin coincidir nunca, apenas consonantes apresadas, a una distancia por el abrazo ambiguo de las órbitas, por una gravedad mediana, diametral. Así nosotras en las noches nos hablamos, nuestras voces se tocan y se envuelven en el cobre. Una será siempre el centro de la otra, las dos perfectas en su circunferencia, pero ausentes de sí mismas. En nuestra piel se reparten tus células y lo que me has heredado, aunque sea luminoso, me consume. Merci. La joie ou le cri, le corps qui se vide, le placenta qui conjugue le rouge et l'ombre. Il faut l'admettre, deux corps qui n'en étaient qu'un ne sauraient avoir une origine pacifique, ne peuvent s'en sortir indemnes. Par exemple, la lutte qu'on regarde sans égard, déshabillée. J'ai demandé il y a longtemps comment elle s'était formée, et tu m'as dit que la Terre a attrapé dans sa gravité ce corps blanc et lui a donné sa trajectoire et son destin. Ce n'est pas vrai. Regarde-la, anonyme et fragile, sa propension à se rompre, encastrée dans la nuit. Voilà de ta maison de briques et moi de mon toit terrasse, plus lointaine que jamais. Nous sommes trop semblables, ce qui s'explique du point de vue d'un tiers. Une planète errante, fauché de son orbite, a heurté la nôtre, puis volé en éclat lors d'une collision brutale déjà oubliée par l'univers. De ce qu'a perdu la Terre fracassée, en manque de rondeur, s'est formée la Lune, faite de pièces détachées, dégrossies par ses tours et ses acrobaties. Et toutes deux se maintiennent sans coïncider jamais, à peine parentes, prisonnières à distance, par l'étreinte ambiguë des orbites, de la gravité moyenne, diamétrale. Alors, de par les nuits, nous nous parlons, nos voix se touchent et s'enveloppent de cuivre. L'une sera toujours le centre de l'autre, toutes deux parfaites dans leur circonférence, mais absentes d'elles-mêmes. Dans notre peau se répartissent des cellules. Et ce que tu m'as laissé en héritage, lequel, tout lumineux qu'il soit, me consume.